Ia, ole avanoa nei, mo le fionga e siusfono Faleata numero 3. Tu le mai lau fionga, summa. Mo le atu whakatai tele lau fionga al fono, mo le avanoa. Salo o mai au na pailango pa ia masao Samoa, tu le inga masao noanga al nei tai au. Ai au le tatu vāta po ia maleali, whawai papa o Samoa. I le tu e tau whaama pueina, na maota o Samoa, na maota o mai au na tofi, e tatu tua. I le tu e tau apa fo i tapu inga Samoa ma pule. Samoa ma inga, au wā o le tapu inga ma mala. Au ia foi pa ia, ma malu. Wo to ele le tua sam soifua. O le whaavai papa ma le malu a papa. Whaavai ai lo tatou malo. O le malo na tofi ma manu i Tiafau nei. O le tō ainga o a inga ma le usonga. Lea, whaafsanga i ai tu tino. Palemene o Samoa, o le whaamsinonga. Ai o te, mua i awe fo i le whaamalo, si whaafitai ma si whaamanuia. I le fionga i le ama malu o le malo. Fionga tuia ana. Tui maleli whano, wa le toa so alau vi le lua. Manuia tele lo tulai mai, a wā Samoa. Ai, o le sola o fionga al fonga al fono. Ua taoto fuatanga al komiti. O le whatau waa o Faleata tolu. E nao le tua na te sila fia, me uma. A wai o ale loto me lilo, yo tatou loto. E le mawhai on tatou la lafiai. Ai sea, nai tu al maota le numela. Te lia ma wha mauni ai whautuanga ar komiti. Pe aluai le ne yaso te talo atu. Ia il manatu. Ia. Man mai tau. Ia ele suia. Pe a mai tau hi ua matangi. Nau whionga te fono. Pa malo whaftai. I nau mai al tatou whilo inga wha lua. Sa o fo i malu taltonunga o iei se swinga il komiti. E ona e sau. Sau noa. Lau tala. Halo ane i luma. A wale malo Samoa. O tau le ta. Tau mo whairo tatou sa. Tele me ave iei le wha mua. A le tatou malo le ni vai tau. Wai le isi au ngā. I le Palemene ma Samoa. O sanga tulipea o maua. A lea fo i se anga sala urua ua mawhaia. Sala ngona lo fia ia chaula vai ai no avela o fionga mtai te fono komiti. Ua e matua le mauta. Sa ia mata fo i le tua ngai te mana malama i tu whaale. Hanga whaale tua ngai. E ui lea la o fionga. Pe ana o ta ua le aso tatou fele inga mua ma fele inga longa lua. O te mukalasi e Samoa. E tafa tolu. O le a se whai unga whale tu la fono. Ai a whawhea tu la fono le tua. A whawhea le tatou tu manga nuu o tatou sapi ai. O whawhoi ai o tatou a inga mo tatou nuu mai tu malo yaso waipea. E ui lea. Ia. I lo lava sui. Watu wha. O te wha mangalo. Watu wha malo i la wafionga ma le tō komiti. O le fesili, o ai tu ila epa, o ai Lealailepule. Fe au o le netai au mai le hionga ia patele. O le launga whaamu ia Jesu le maunga. Iwe, mativa whaaleanganga. Fe tātou te, fe tau siai, pale ai, fe mangalo ai. Ia whai mai ana upu whai. Ia o tō oli ma fia.
fia tele o lo le langi lo tu tau i tele lepa malo faftai lo tele lo on sai malo tau fi mai a wasamo e ai lo watari i lima tau sanga na te lo ai sea lau tau tua wa longa mata vela ya Samoa ma le lau langi atoa i le mawhai o natia pe au toi fai pule pele ai au te whaftai le tua maua sa manoa tau tua e tai wha maoni malofa ya Samoa tato vaianga loto tere au sol muli au wha vai ia on sai tau fiofi maua wa Samoa lau fionga lau tafi fai malo ha malo toa whaftai loto mau lua taltonunga i reo ni whai ngā vaenga i reo ni whai ngā upwhai a whai e tari tonu tangata i lona wha maon mea moni tuhuranga lea whaftai lau tu malo ia o te whato e se atu mo wha malu luatu tu malo las tau whafonga mai ma le tau tapua inga ia o tau silifia mea a wā tātou te whilo ai pēa tātou te nofo pēa ka malu luatu o tau maa malama tūlanga o mea ia whawhitai tū tapua inga i le lilo le lola o tau whautua tuanga na mai e iau Palemene le se palota ia ai tātou te whilo ai pēa tātou tuu i le tua ho a inga ha uo se o tau lua msau whanau o tau lava al matangi alo o fo lau wai male malosi o ti ngā o tau ia ai o lo fia fianga malo whamanianga tele o le avea o tau mau ainga o tātou tala o le mea o te iai o le mena tu te iai ia tau loto te tele aua tau te loto vai vai pe ono fai atu o le au penga sili e alu ma le fita le taua o le mafuanga e mafuai the most lethal weapon that a soldier takes to war is the reason why lau fiongan fongan fono ia pe ono fai atu foi mo mo ino tato filo ai em tele i malolo o level ta mafta malam lama foi lau fionga alo fai alai loa a fai wa vea maua o nei tangata ma to tu ngam fala velave ia fai el fina ngalo Palemene lau fionga ia lai loa au le mea o te alofa i lau no fo inga telo ni mau mea tu lai mai fala velave se tau on fo lau langi malo tatu sa ai sea o fai unga tatu te faia e ola pea e uma tātou ai tu mau pea tātou whae unga whae fasili pe na hale taimi na vea i tātou mo tai e whafoe ina Samoa ai o upu whaiu tātou maia le la unga le whiunga la malo au maia le alofa le atua tātou te la e iai tātou te whamanga loa ima aua tātou te furitu ai alana ti mai e tātou loto fat katasi a wā Samoa a whase ele me pongi sa te talo mai ai talo le langi mo se tali e awa ni ngalo e vesidi a tai au le so manui al fontanga le yaso e lau fionga al fonga al fono whaftai mo lo no ua whamalo sao noa e lau fionga sui mamalu mai Faleata numero 3 ia o le lava ua whafonga manino le pa i o le maota mai se koe whafonga anga le tunu ia tu sa o le sao noanga ia malo whaftai malo fo il to malie ma le to file mu o mai le tua ia e maua i pea le tato nofo file mu ia ai le nganga na whaftai atu i lau fionga sui maru le pā lau fionga te teile tua ngai whapea fo i lau fionga sui maru mai Faleata numero 3 ia le lava satu atu le amano mua
le le uma ona lua sau sau noa taruai o leo tatu tau no tatu